¿Sabías que los caballitos de mar son los únicos animales donde el macho se embaraza? En los caballitos de mar, género Hippocampus, la hembra deposita sus huevos en una bolsa especial del macho. Él fertiliza los huevos internamente y los lleva durante varias semanas, suministrándoles oxígeno y nutrientes. Al final del embarazo, el macho da a luz a crías completamente formadas. Este fenómeno de inversión de roles reproductivos es único en el reino animal.